Bu bir test veya tatbikat yayını değildir. İzleyicilerin biraz sonra anlatılacak uygulamalara uyması şiddetle önerilir. Savunma Bakanlığı tarafından ülkemizde birçok cinayet işleyen, tanımlanamayan bir anomali tespit edildi. Anomalinin görüntüsü bu şekilde. Onu son görenler bir daha asla bulunamadı. Eğer bu varlıkla karşılarsanız şu uygulamaları uygulayın. Aynaları kapatın. Eğer bir ayna yakınındaysanız aynaya bakmayın, o yansımanızın içinden dokunabilir. Göz temasını kesmeyin. Onu gördüğünüzde arkanızı dönmeyin. Gözlerinizi kırpmamaya çalışın. Bakışınızı kaçırdığınız an daha yakın bir noktada belirecektir. Savunma Bakanlığı tarafından alınan kararla silah yasası askıya alındı. Artık 13 yaşındaki bir birey kendini savunma amacıyla silah kullanabilecek. Allah yardımcınız olsun.